What happened? Wow, maybe I should share it. What happened? You spin me right round, baby, right round. What happened? Andri. Andri. Miks me mängime 2019. aastal videomängu, mis ilmus 2010 ja veel mitte selle mängu täisversiooni, vaid selle mängu demo? Üks lihtne vastus on see. Nimelt Heavy Rain ja, ilmus PlayStation 3-le 2010 aasta, PlayStation 4-le 2016 aasta ja nüüd 2019. aastal tuleb see 24. juunil välja PC peale. Seda siis Epic Games Store eksklusiivina. Praegu on väljas selle mängu demo ja see on ka peamine põhjus, miks me seda mängime. Ehk siis vaadata, kuidas on 2010 aasta ilmunud mäng aegunud, kuidas ta näeb välja nüüd ja kuidas on ta toodud PC peale. Ma olen seda veidikene proovinud. Proovinud peamiselt see tõttu, et saada aru, kuidas või tuletada meelde tähendab, kuidas need kontrollskeemid töötasid. Sest et kui te nüüd olete selle mänguga kokku puutunud, siis te peaksite teadma, et põhimõtteliselt Heavy Rain on David Cage'i poolt loodud nii-öelda siis interaktiivne film. Videomäng on selle kohta muidugi natuke raske öelda, sellepärast, et ta ei ole nii-öelda nagu harjumuspärane mäng ja David Cage ise ka ütleb enda kohta pigem, et ta on nii-öelda nagu režissöör. Ja tema lähenemine on mängudele filmilik ja narratiivi keskne. Kui ta 2010 aasta ilmus, siis ta võeti kriitikute poolt väga hästi vastu. Ka mängijate poolt võeti väga hästi vastu. Ja minul on selle mänguga pigem head mälestused. Mängisin seda, kui siis äkki 2013 aasta, oma köögilaua taga, ka sellel septembrikuisel vihmasel ööl. Meil siin on tüüp. Selle tüübiga saab suhestuda. Või siis anda talle pappi. Jääd näkku see teevisand või nagu põse peale ei pannud kleepekaga. See mäng koosneb sellistest välksündmustest, kus sa pead tegema asju selle jaoks, et loos edasi liikuda. Mängul on 4 mängitavat tegelast ja 17 erinevat lõppu. Ja see on ka siis peamine põhjus, miks see niivõrd hästi vastu võet, et oligi nagu väga uudne lähenemine. Siin ongi nagu sellised enam vähem fikseeritud kaameranurgad. Ja rohkem siis midagi. Lugu on Origami Sari Mõrvarist, kes siis tegutseb ja tapab. Graafilise poole pealt ma võin kohe öelda, et see mäng on võrreldes PlayStation 3 versiooniga on ta ikka väga palju arenenud. Eradetektiivile meeldib $5 selle hoopidi igale poole. Iga laadimisaken siis demonstreerib väga hästi seda, kui palju on tööd tehtud nende tegelastega, et siis need poorid on seal nagu nii näha, et hakkasid künned taha pista ja mustad täpid nina pealt välja pigistada. Video pikkus huvides jätame siit kõik valed uksed vahele, lähme kohe õige ukse taha, kus meid tervitab Loren, kes on tegutseb siis rahuldusäris. It's 50 bucks. I don't kiss and I don't do any weird shit. Fine by me. Okei, okay. Mis siin kohe jääb silm on see, et kui tegelasele valgus silma taha, siis nagu silmad on sellised mustad, hästi teemonlikud. Siin oli korraks näha ka seda ja nüüd kui ta lähemale tuleb, siis me näeme, et see on ikkagist seda pupillide valget osa ka näha. Oi, siin saab külmkappi minna või? Hääleta. Muidu pääseb EKRE valitsusse. Kus sa nüüd laua peale saad panna? Siit. Kõigil on see... Mul on raha vaata, ma maksan. Vajame juttu nüüd natuke. You should take your clothes off, we ain't got all day. Mulle meeldib läbi riete. Actually, I'm not a customer. See me just maksid ju. I should have known, what you want, a freebie, is that it? See me just maksid ju. The families of the victims of the origami killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask you some questions. Põhimõtteliselt kogu gameplay ongi siis välksündmused ja suhtlemine. Leave me alone. Are you deaf? I have nothing to say to you. Get out of here. I said beat it! Ei, ma tahan suhelda sinuga.
The killer is walking around free as we speak. He'll kill again if he's not arrested. My Johnny's dead, so what difference does it make? There'll be other victims. Lähme kohe vägivaldseks ära. You have got to help me, Lauren. You may know something. Aita mind, Lauren, aita! See naise miimik on küll, ta näeb välja nagu kumminaine natukene. Siuke odavama klassi Jaapani pornorobot. I am already taking over the world, one bedroom at a time. But you're right! Why should you care? It's not your problem anymore, right? What do you want to know? Kõike! Vala mind üle informatsiooniga. Did you suspect anyone after he disappeared? I meet a lot of pretty shady characters in my sellest parempoolsest kaamera nurgas, mis sa väga hästi aru, et kas see selg on siis nii oluline või nagu see kõige vähemalt nagu need kaks pilti on süngis oma vahel. Aga lihtsalt, et kui sul inimene räägib oma ära tapetud pojast, siis nagu võtta ennast kokku ja kuula. And all those other kids? Sest et see kehakeel ei väljenda seda, et ta nüüd nagu väga, väga oleks huvitatud kuulamisest. Sometimes he fought with other kids who called me a, you know. In his own way, I think he understood what was going on. Tell me about Johnny's father. A loser without a job who liked to beat me after a few drinks. He left the day Johnny disappeared. I ain't seen him since. Coward. Sellest tuleb peavalu, jah? Mis on see tegelase kehakeel on ikka? Ta nagu üldse ei tahaks kuulata. Mis ta teeb seda tööd üldse, kui ta siuke... Coward. 15 minutit juba täis, eh? No, fine. Time's up, Mr. Shelby. I hope you got what you wanted. Now get out of here. One bedroom at a time. Miks ma vetsu ei saa minna? Ma tahan, mul on ära vaja, mul on striimima vaja minna sinna. Palun luba. Okk, lähme siis ära. No mis nüüd? Tõmbas kurku midagi. Noh, astmahoog. Kõigi kaamera nurgad hästi hüppavad. Mõttes, et kui me nimetaks seda montaasiks, siis see on pigem nagu halb montaas. Tahan ka. Kas ma võin palun kolmandaks tulla? Juba käib meil või? Tere, ma olen asshool. Is everything all right? She's just swell. Now beat it, loser! Jalaga. Nii. Nii, kas ma saan peksida käest või annan talle kiiresti ise? Tee mõnud, et ma annan talle lihtsalt ise kiiresti pekse. Ja nüüd saab petsu minna. Aja. Ilmselgelt peaks kurssi viima natuke rohkem ennast Xboxi puldiga. Mäng on loomulikult mängitav klaviatuuri ja hiirega, aga ma millegi pärast ma arvan, et see on puldiga on ta ikkagist vana mehe kohta päris hästi. Igal juhul, et puldiga on ta kindlasti nagu parem. Siis ma arvan, et kõik need nooled alla liigutused siis peaksid toimuma läbi kasutada siirt, mis siis on tüütum kui Xboxi joystickidega. Minu mõelest selles kaklustseenis surma ei olnud võimalik saada. Et isegi kui ma nagu hästi kehvasti kaklen, siis ma lihtsalt saan peksa ja ta läheb ära nagu. Nokki vä? Ei. Tükkele minek vä? Nagu midagi poleks juhtunud. Poisid kõklevad. Las poisid kõklevad. He owns me. He was getting violent and I told him I didn't want to see him anymore. Well,
You should be careful. They'll probably be back. Sorry about the mess. Sorry, tuba peksi segamini. Thanks. No problemo. See naine näeb tõesti välja nagu odav robotnukk. Vaadake nüüd nina poore. Jõhker. Nüüd me jõuame välja vihma kätte. Automudelid näevad koledad välja, aga vihm on sellest nagu väga mõnus. Kui 2010 seda mängu kiideti, kui nii-öelda nagu väga tõetruud ja elavad keskkonda, siis siin praegu ringi liikudes, või kui huvitav kaamera nokk, siis on kuidagi nagu kõigil on täiesti ükskõik, et sa siin oled. Või sa isegi nagu neile lähemale minna. Näiteks tahaks kaamera ette minna, aga mingisugune nähtamatu ajakirjanduslik aura on siin ees. Mul on FBI-st. FBI. You got a badge or something, Mr. Jaden? Ikka on mul mu õpilaspilet. Yeah, of course. Kuidagi nagu nende tegelaste näotekstuurid muutuvad vastavalt sellele kaamera nurgale. Mis siis nagu kohati on nad väga ilusad, eriti sellistes lähikaadrites nad nagu tõesti näevad väga head välja. Aga kohe kui tuleb mingisugune muu nurk, siis see kuidagi nagu hüppab. Väikse pelid ette, siis on lahedam. Video memo recording, agent 47023, Nam and Jaden, Tuesday, October 4th, 2011. Time is 8:14 a.m. Hästi loogiline. Sul on vihma, sajab, hämar on, ja selle jaoks, et paremini näha, sa paned ette väikse prillid. Nii, siin ma leidsin mingisuguse juhtnööri. Some orchid pollen. The concentration of pollen in the air is quickly decreasing because of the rain, but it gets higher in the direction of the body. Nii, kas siin koera kuidas on laip meil või? Ja ongi! Hey! You there! What are you doing? Pole vaja leida Blake'i. Blake leidis minu. I'm Agent Nam and Jaden from the FBI. I went by your office this morning, they told me to be here. Now if you're looking for rain, dead bodies and highways, you come to the right place. Mike! Will you tell that asshole with the bulldozer to stop for 5 minutes? I can't hear myself think here. Kus see bulldozer on? Bulldozer, mis te pihma või? So, what happened? Wow, mida siis see oli? What happened? What happened? Eks see tantsuliigutused? Nii? Do we know the cause of death? There are no marks on the body. Chances are he was drowned. Like the others. Kaamera nurkade vahetamisest on väga palju kasu. Kuidagi kohmakas on see kõik ikka. Tony, I don't want to see a single shit-stirring journalist within a mile of here. You got it? Listen, I'm a little busy here. Why don't we discuss all this a little later, back at the office? Oh, no problem. I understand. Nii, on kohvi mulle. Is that a coffee you're drinking there? There's some in the thermos behind you. Help yourself. Okei. Okay. Tass kadus. Ma olen läbi tema vä. Aga kas tema võttis tassi ära ja siis? Mis asi see oli? Aitäh kohvi eest. Lähme nüüd teeme natuke detektiivi tööd, mis on laibaga. Nii. Ikka brillid ette, sest te pimedas näed ainult läbi väikese brillide. Volditud paperlaevukene oli taskus ja an orchid was placed on the victim's chest. See on mingi hunt vä? A small origami figure in the right hand. Fingers were probably closed after the time of death. Mis juhkest asjast saab aru vä? The victim is Jeremy Bowles, declared missing 5 days ago. Päikseprillid ütlesid seda ja superficial wound on the right thigh. Kui nende inimeste näotekstuuridega on väga palju tööd tehtud, siis vaadates seda telki, siis nagu mingisuguste tekstuuridega on küll ikka väga jänni jäetud. Nii, kas mul on siin veel midagi või? Siin on veel midagi. His face is covered with mud, like the other victims.
Nojah, kõik. Orhidee ja origami. Harry comment, sample of no interest, comes to one of the policemen present on the wasteland. Okei. Harry comment, traces of blood on the railroad track. Vihmakes on muidugi päris tore, kui sa leiad, leiad mingid pere loik ülesse. Siin on veel midagi. Footprints continue just after the pollen trail. There's a good chance that they're the killers. Võidaks siit ülesse saab minna, väh? Harry Conant. There are traces of blood on the fence behind the railroad line. It comes from the victim. The killer came this way with the body and probably grazed it on his way through the fence. Päris kindlad järeldused on. Nii. Natuke mudaseks ka. Laseks ta kukkuda korra, või? Jät rongi ei tulnud. Nii. Esimene aste ülesse roomatud. Lase meil kukkuda, või? Enam isa. Okei, kahju. Aga siin? Oot, see on see mäng, miks see nagu lahe on. Okei, lähme üles ära vaatame, mis seal pole on. Tundub, et nagu mingi kiir tee. Ilus vaade iseenesest. Millegi peast meenutama natuke rummu karjääri. Mis meil siin on? Auto jäljed. Harry coming. Tire tracks on the side of the boat behind the railroad line. It may be the killer's car. Killer auto. Oh, jala jäljed nagu üldse huvitav. There's a good chance that they're the killers. Kukku nüüd ohohooga. Juku! Ja seal ikka suudab seisma jääda. No. Okei, see liume kukkumisteema on tuus. Kogu sa posti oma ja jalga vahele. Kas meil siin nüüd on kõik ka? Way too many people here. They're trampling all over the crime scene. I'm heading back to the office. You stayed? Ei, ma tulen suga kaasa. Ta prillid eest ära näed rohkem, no. I think I seen enough. Võtame prillid peast ära. Graafiliselt on jah ikka selle mänguga päris palju tööd tehtud. Nüüd on isenesest tore näha, sest et kuna Heavy Rain on ikkagi üks kultusmängudest, minu mõelest vähemalt, hoolimata sellest, et David Cage võib olla narv või mitte, siis mul on siirelt hea meele, et nüüd nad toovad oma kolm viimast mängu riburadapidi PC peale. See, et see Epic Game Store eksklusiiv hetkel on, see on, noh, mis teha selles mõttes, et raha on raha, ainu. Ja Heavy Rain ise tuleb PC peal välja 24. juunil ja hakkab maksma 19.90 ning antud video tegemise hetkel on mängu hinnaks 9.90. See on siis eeltellimis hind. See on see, et Epic Game Store omalt poolt siis viskab kümpa vahele. Siin me siis näeme mingit väikest trailerit, mis siis peaks nagu suutma meile selle mängu maha müüa. Ma ütlen, et müüb küll. Aga aitäh, et vaatasite ja näeme järgmine video. Tšau!